Biamano umurikito Daniel Ontiri hasugutwariganiria roboti urutogo suka busyo egitambukiro kyogusiria ebikole byogusaria nabo igogwetanga amuno butumiki bwa mariogo yogotindia nigo abasaye korwa sekenyoro babere bakuburiwa banyareko babakwebwatiranire chikuzi kya maboko elikwelikia asamatuko ali busyo elina kemuntu amuna Roslyn Nyakona barure esegeto asekigoliegeke kwebwatirania ne chikuzi kya maboko elikwane kibunangu etanga bale korwa sebikole byo bikoreto gusalia asamagimabo Dipon Asanya utwariganirie oroboti urwa abasaye kurase bunge ya Bonchari me county ya Kisii nigo bagenderete kogokera anene amaigelio yokonyora obumanyi bwokwirika ojo kuriye kerobo kyobo women rep me county ya Kisii Roslyn Nyakona nigo asegetire emirobirio engabuneye Ndiesane nkuru kwa Dr. Roslyn Nyakona Oigara njeno munyagitari nkuru Bonchari nkuru ginde kerugo kyabangina asarit kolia lero nago kigusana gojumuika na egrupu ye grupu nga Madiva ne CBO ere county wide ere in all the 9 sub counties enaro cha mangana online ebinto bagakora ngatwara interesting karatikana inchengi chendolenga ninkia abana baba minto bagakora ndolenga ninkinda wa support Samarieta Nelina namna mwegure ninche mwanzilishi wekembeki kya Madiva kere county ngima ntonyarete donation from Shofco togachaka 2 months ago go train abana bamintaba bake the young mothers, the widows, the orphans. We also have some boys within us bago train aso konyora hands on skills gukona ime yasuneka ni gatebirenga bunenchira ya moyo kwebwaterania asset sector au elio kwegendereria. We are supporting our young people who will actually be at home, maybe konya go or be engaged in no crimes no nyano ko nyomario ko lakini bono ya beire ko bage ko bakonya boni ga twarori robokonyi abana ba faidikire abange to register 302 by the end of this year, by the end of the 1 year we will have supported 1,200 students. Chingaki echecho ni galieira yogo chigosira ebyombe bunebiga unango chakoire kero kyobo women lab na bonka geretenga. These are the kind of opportunities I would love to use kokonya abantu baminto, especially the youths. And now it is very open. Leaders want to see bali mole birogo na abantu mutali ebirogo kyaro muntu kawata sako endago chanebesa yae ngokonyera mangana abange. Then we will not be having ebintu bona financial abuse na wabigokea na nekisegi kya nyomba na bachigokea amogokonde na sabaibuli munando mubaraka konya na kumiri bono gaki omwana omuranga naiga ugocha gweta chi street na chakonyake amaene nkaigu Madiva yachira nkarigieri nanga mutega kinimbwato omwana aba monte antebeti mondete kamoretera omwana omanyire komina omanyire kogingera bono agantebinga maminta itikimanya abarai nigo basegeture gusira emirobiri ngamuneye iga asogonchereria amagima yabasaya bange Wensi obwato moyo miebo gokonya abantu tabwati ndamwamu imeae na bagocha akonye muna bono Cliff Ombeta na gete simekeraro chibintu togo online agateba tiga embawe abantu 10 na kero monto 10,000 baguchake biashara bya bibikebike Mama County incoming women rep Mama Roslyn nere buna igwete akanga keresi myakamboli nke kinyugwete keregabo nkamoeresera ama ene pinga mutebi e challenge to bwate chimashini bere chiregabo na ndo promise ringo cyare gotogorera onde bwensi tabese go politicize agente abana abantu batse gokonya as an individual omuntu akwamanga bono kuniru ocha go support bono muna bono ga madam atembire go cyare gotogorera edraye yemo edraye yugese gotumika gokonya abana baitu bono muna gwato support rigega go support na bande community itote konyegeti kuraiga ase ensemo ya suneka ebunge ya Bonchari county ya Kisii ile ni gonkoro kwa Dipon Asanya.